Nacak Higgins de. Nacak Higgins. Nacak Higgins. Rol Patrick Palitsası izin büyük. Kim? Rol Patrick Palitsası izin büyük. İzin büyük. Ağustos'a bak koyunca sırtlı jarını jakpağını. Hazır kanda yoktur. Hazır bu yerde jak. Yok bu soğukuldap soğukuldap canadı üşedi. Akavu var. Sa akavun jöndetüge baratın. İkinci bölüm üçüncü tarmağı. Kızmettik bölümünüzü körsettiniz. Ол жанып тұр міне. Ақауы бар, туманиттер бір тиіп, бір тиіп, солқылдап, солқылдап. А? Жоқ, ана лишний предметтерді алыңыз, но қазақша жағыңыз. Бұл үш көл. Оның ішінде тұруға құлы емес ол. Басқа жерде тұру керек. Бұл мемлекеттің құжаты. Есенбеков Медет Сакенұлы, ЖПП полициясы, 21 түріңізді бір көрейін. Мына жерде шашыңыз бар екен. Иә, хаттама толтырамыз ба? İkinci bölüm üçüncü tarmağı. Kuşatınız tekserim. Yok. Altı sekinci bak boyunca iyis ne verilir? Yok. Tekseri üçün toktattınız da? İskerti verilir. Tekseri üçün toktattınız da? Yok. Farım janmağın üçün toktattı. Farım jan durma hazır? Hazır jan durma. Men tüs göreyim baba jan durgan? Tüs görüngüz. Toşın jan durgu ya? Ha. Bırak uyuşup kala beret negiz. Aha o var uyuşup kala beret. Aslı. Yok yok. Men kospayım. O ana köşen bari den sağ emes köşelerin bari. Jaraydı. Kanday kanday hujjattar bereyim. Hattama toltırayık. Hattama toltırayık. Süyüt keteyin. А тексеру дегенге бермеймін құжатты. Хаттама толтырасың берем. Ескерту берем. Жоқ, маған хаттама толтырыңыз. А? Хаттама толтырыңыз. Хаттама толтырыңыз, чтобы сомен обжалование жасаймын сотта. Хорошо, құжатыңыз бен. Жоқ, хаттама келсеңізші. А? Полиция бекетінен. Жоқ, мен бармаймын ғой, хаттама толтыруға міндетті емеспін. Барыңыз да әкеліңіз, мен хаттама құжаттарды дайындап қоямын. Әкеліңіз. Тез жылдам жылама келіңіз е. Bak Nurlandar indi biraz ezer. Buna ben kuşatlarım vereyim deyip yatırlar. Ne özümün jürgüş kuvvetlerimde bəlim vereyim deyip yatırmın. Kaz kattama toltıramız. Инспектор болыңыз. Жылдам болыңыз, жылдам. Уақытта жылдам болыңыз, көп. Көп ұстап тұруға құқтарыңыз жоқ сіздердің. Әкімшілік құқық бұзушылық 3 сағаттан ұстауға рұқсат етті. Жоқ, енді дұрыс қой, 3 сағатқа дейін мені 2-ші бөлім 3-ші тармағына ұстап тұруға не қылмайды. 2-ші бөлім 3-ші тармағына. 602-ші бап бойынша 2018 жылдың январынан бастап, январдың 9-ынан бастап ескерту беріледі фара жақпағанға. Сізге ескерту беремін. Жолыңыз болсын. Жоқ, маған хаттама толтырсаңшы, тоқтатқан үшін. Мен ескерту беремін. Мен құжат сұрап атырсыз ғой. Мен фараңыз жақпағанға. Жоқ, сен соны не үшін мен құжат сұрап атырсың? Құжат сұрамай тұрып, ағасы, тоқтаңыз. Инспектор. Инспектор есімің кім еді? Медет болады. Медет. Қараңыз, сіз мен тоқтаттыңыз да, егер ақау болатын болса, істетіп алыңыз деп жіберу керек. Сіз неге құжат сұрайсыз менен? Сіз құқық қорғау органысыз ғой, дұрыс па? Не себепті мен тоқтатқаннан кейін құжатыңызды? Қараңыз, жол қозғалыс ережесі бойынша Жол қозғалыс ережесі бойынша 2-ші бөлім 3-ші тармағы бар, дұрыс па? 2-ші бөлім 3-ші тармағы бар, 2018-дің кітабы. Не? 2-ші бөлім 3-ші тармағы бар. Жазып қойыпты. Халықаралық, міне, жол жүргенде көлік құралдарын пайдалануға рұқсат беру жөніндегі негізгі ережелерде. Енді ақау болғанда қараңыз. Енді ақау, ол оны жояды дейді. Сізде қараңыз да, сізде мен түсініңіз. Мына жерде ана басынан жақпай келе жатсыз ба? Жоқ, менің азаматтығым. Мына жер кейінде жатырсыз. Сізге ақау дегенге жатады ма енді? Қараңыз, менің азаматтық құқығым бойынша сіз менің азаматтық уәжімді қабылдайсыз ба? Қабылдай аласыз ба? Қабылдайтын органсыз ғой, дұрыс па? Құзыретті органсыз қабылдайтын, дұрыс па? Бұл біріншіден. Екіншіден, маған осы әкімшілік құқық бұзушылық талаптарды орындамағанымды бейне жазбаңыз бар ма? Бейне жазбам, камерам істемей қалыпты қазір. А, камераларың істемей қалды ма? Давай онда камераға сіздер рапорт жазыңыздар. Мына жақтан көзбен көріп, сізді шығып тоқтатып отырмын. А, сіздің көзіңіз маған дәлел болмайды. Маған сынып қалған жайлы. Сынып қалған жайлы сіз маған хаттама толтырыңыз. Мен ескерту беріп отырмын сізге. Менде нем жоқ. Хаттама толтырмайсыз ба, получается? Толтырмаймын. Ескерту беремін сізге. Ауызша ескерту беремін. Медет, YouTube-тан көресіз, халық сізге өзі баға қояды. Баға береді, мақұл ма? Медет, давай.
Ne sizin sizin sanki?